nadszedł moment, w którym chcieliśmy podziękować najważniejszym osobom w naszym życiu. Kochani rodzice, to właśnie o Was mowa. Dziękujemy Wam za to, że jesteście, za tysiące wspólnych dni i tą długą, ciężką pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie. Dziękujemy za beztroskie dzieciństwo i Wasze wsparcie na każdym etapie naszego życia. Dziękujemy Wam za miłość między Wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata, za to, że zawsze we wszystkim byliście razem. Dziękujemy Wam za to, że nauczyliście nas kochać, walczyć i zawsze dążyć do wyznaczonego celu. Nauczyliście nas również, jak ważne jest otaczanie się dobrymi ludźmi. Dzięki temu dzisiaj mamy wspaniałych przyjaciół, na których zawsze możemy liczyć. Dziękujemy za dzisiejszy dzień i za to, że zrobiliście wszystko, by stał się najpiękniejszym dniem w naszym życiu. Kochana mamo, dziękuję za bezwarunkową miłość, za opatrywanie zbitych kolan, guzów czy siniaków, za troskę i zamartwianie się na każdym kroku i każdy telefon, jak gdzieś wyjadę. Dziękuję, że pozwoliłaś mi popełniać błędy i po swojemu poznawać świat. Nauczyłaś mnie, czym są uczucia i jak je okazywać. Dziękuję Ci za więź, która jest między nami i to, że kilometry jej nie osłabiły, wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej się do siebie zbliżyłyśmy. Mamo, dziękuję Ci za ogrom miłości, który od Ciebie dostaję, za wpojenie szacunku do drugiej osoby. Dziękuję za cudowne chwile dzieciństwa, wszystkie wycieczki, poranne pobudki i najlepiej wyprasowane koszule. Zawsze jesteś przy mnie, udzielasz dobrych rad i wybijasz głupoty z głowy, których przecież nie jest mało. Wychowałaś mnie na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. Dziękuję Ci za opiekę, za Twoją ciężką pracę, za to, że nigdy nam niczego nie brakowało. Zawsze służysz pomocną ręką i dobrą radą. Dziękuję Ci za ogromną ojcowską miłość, której nie da się zatrzymać i wiedz, że zawsze pozostanę Twoją małą córeczką. Tato, dziękuję Ci za to, że pokazałeś mi, jak radzić sobie w życiu i być głową rodziny. Dziękuję Ci za majsterkowanie w garażu i za to, że tyle mogłem się od Ciebie nauczyć, dzięki czemu niestraszne jest mi teraz wejść w rolę męża i ojca. Dziękuję Ci za ogromne wsparcie, bo wiem, że gdy będę potrzebował pomocy, to mogę zawsze na Ciebie liczyć. Mamo, tato, nie da się wymienić wszystkich rzeczy, za które jestem Wam bardzo wdzięczna. Dziękuję Wam za wspaniałych starszych braci, że zawsze mnie bronili i uczyli, jak radzić sobie z niesfornymi kolegami w podstawówce. Choć nie słyszycie tego ode mnie często, bardzo, ale to bardzo mocno Was kocham. Mamo, tato, dziękuję Wam za stworzenie domu pełnego ciepła, spokoju i zrozumienia. Dziękuję za wspaniałych braci, dzięki nim moje dzieciństwo nie było nudne. Choć nie jestem dobrym w okazywaniu uczuć, nie słyszycie tego ode mnie na co dzień, to musicie wiedzieć, że bardzo Was doceniam. Rodzicom Bartka dziękuję za to, że mnie zaakceptowali i przyjęli jak własną córkę, a przede wszystkim, kochani rodzice, dziękuję Wam za niego. Macie cudownego syna, który chroni mnie i wspiera. Rodzicom Ilonki dziękuję za zaufanie, jakim mnie obdarzyli, oddając tak wspaniałą kobietę w moje ręce. Obiecuję zrobić wszystko, by każdego dnia czuła się piękna, kochana i ważna.